Barodo. We barodo, fa un de? We barodo, fa un tan? Ye barodo, yobo, fa un de? We barodo, fa un de? We barodo, fa un tan ba? Kondre, we barodo, yobo, fa un de? We barodo, fa un de? We barodo, fa un tan? Kondre, we barodo, yobo, fa un de? We barodo, fa un de? We barodo, fa un tan? Kondre, we barodo, yobo, fa un de? Trowe watra na gorombedi maisa, trowe watra na gorombedi maisa. Mama no mandi we, goro no mandi we gi wi wanu. Trowe watra na gorombedi maisa, trowe watra na gorombedi maisa. Mama no mandi we. Panya un de kari mi o, mi no man kon. Dyenje loyo, mi no man kon. Ma mi nene srefi sabi taki fa mi libi tan. Mi dondro dwengo, mi no man kon. Panya un de kari mi o, no man kon. Dyenje loyo, no man kon. Ma mi nene srefi sabi taki fa mi libi tan. Dondro dwengo, no man kon. San wi e du, san wi e du dape de, san wi e du na ini a kamra un kan doro. San wi e du, san wi e du dape de, san wi e du na ini a kamra un kan doro. Yeah, yeah, baya, san wi e du, san wi e du dape de, san wi e du na ini a kamra un kan doro. San wi e du, san wi e Pikin un pikin unsrefi, no meki wan kofo. Aye, aye, san di na doro. Aye, aye, san di na doro. Aye. Tye, ma pikin un pikin unsrefi, no meki wan kofo. Aye, aye, san di na doro. Aye, aye, san di na doro. Aye. Nyan faro, nyan faraisa, nyan faro, nyan faraisa. Mama Diego de nyan faraisa. Nyan faro, nyan faraisa, nyan faro, nyan faraisa. Mama Diego de nyan faraisa. Te yu e suku mi dada, no mi dada e. Te yu e suku mi dada, no mi dada e. A no mi dada, mi na uma, a no mi dada e. Te yu e suku mi dada, no mi dada e. Te yu e suku mi dada, no mi dada e. A no mi dada, mi na uma, a no mi dada e. Te yu e suku mi dada, a no mi dada e. Ma te yu e kari mi dada, a no mi dada e. A no mi dada, mi na uma, a no mi dada e. Te yu e suku mi dada, a no mi dada e. Te yu e suku mi dada, a no mi dada e. A no mi dada, mi na uma, a no mi dada e. Ma te yu e suku mi dada, a no mi dada e. Te yu e kari mi dada, a no mi dada e. A no mi dada, mi na uma, a no mi dada e. Te yu e suku mi dada, a no mi dada e. No prei fu a nyunman obia. Obia, no prei fu a nyunman. No prei fu a nyunman, obia, no prei fu a nyunman. Sonten so, obia, no prei fu a nyunman. No prei fu a nyunman, obia, no prei fu a nyunman. No prei fu a nyunman, obia, no prei fu a nyunman. Sonten so, obia, no prei fu a nyunman. No prei fu a nyunman, obia, no prei fu a nyunman. Even mijn geluid weer zetten, mensen. Even dat snel zetten. Ja, mensen. Odi, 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 mi e bari odi, mi e taki odi na nen fu Nana. Ini a nen fu Nana, ini a nen fu Tata, obia, obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kabra fu kabra, profeti fu profeti. Mensen, goeiedag, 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 goeiemorgen, goeiemiddag, alle mensen pe un de. Mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu loktu, mi pikin fu sabana. E bari odi gi un alamala tide fu kon ini a program Akomfo na wi sani. Ik ben niemand anders dan Gino Vient. Vandaag is 9, nee, 8 oktober 2023, zondag. En dit programma is Akomfo na wi sani. Brada nanga sisa, mi wani bari un odi fu ala presi pe un de tapu a grontapu tide, tapu a sonde bakana disi, mensen. Of a sonde neti, of a sonde mamanten pe un de, mensen. Goeiedag, goeiemorgen, goeiemiddag, iedereen. En sisa, brada nanga sisa, pe un dape de na Sranan kondre, dape na Parapasi, na Para dape, na Abrabroki, na ini a hoofdstad Paramaribo, mi e bari un wan bigi, bigi odi nanga ala lespeki nanga sakafasi, mensen. Ik moet even snel wat even gaan doen, mensen. Dan mi o poti even tapu sani even, dan kom ik zo direct terug, mensen. Ik ben zo terug. Fa u de, we bari odo, fa u tan. Kriye ye bari odo, yobo fa u de. We bari odo, fa u de. We bari odo, fa u tan. Ye bari odo, yobo fa u de. We bari odo, fa u de. We bari odo, fa u tan ba. Kondre we bari odo, yobo fa u de. We bari odo, fa u de. We bari odo. Ja, mensen, sorry voor dat. Ik ben terug, ja. Moi tori, moi tori, wi o taki tide. En brada nanga sisa, mi wani bari un dape odi na Nederland kondre, Amsterdam, Zwolle, Rotterdam, Utrecht, Bergi dape, Bijlmer den e taki. En ala den presi dape pe un de, mi e bari un wan bigi odi tapu a sonde bakana disi, mensen. En den sma dape na Frankrijk, odi, odi, mi e sabi nanga den pikin, mi e bari un dape wan bigi odi, en ala sma dape ini Frank-Guyana, Celine, Veroniki, anga den man, den brada nanga sisa Daniel, ala sma dape, Arinaldo, en ala sma dape san de na Fransei, tide tapu a sonde bakana disi den kon teki a ten fu kon arki a program Akomfo na wi sani, mensen. Mi e feliciteri ala sma sabi den fier, sabi a fier de afgelopen dagen. Mi sabi sowan fu unu dansi, sowan fu unu sidon gewoon na oso, sowan fu unu nyan wan switi nyan. En smoko wan sigara, of wasi wan watra, of san un du. Mi e feliciteri un dya, en ala den sma san ben de na at'oso of na oso san e siki, mi e winsi un alamala kon baka na un lobiwan baka. En den sma san tyari den lobiwan go na sabana, ik condoleer u allemaal van hier uit, mensen. Goeiedag, goeiemorgen, goeiemiddag, pe un de tapu a sonde bakana disi, mensen. Mi si weri tyinso. Omdat mi ten fu mi wroko de helemaal anders. Maar dat is dat wat er gebeurt met mij, omdat mi schema de helemaal ondersteboven. Meestal slaap ik overdag. En mi wroko mus de mamanten, doordat mi no man bel wan lo sma, doordat yu si taki ik ben heel, nu heel achter met mijn bellen en afspraken maken. Doordat yu si taki zo'n bericht mi no piki voor een paar dagen. Omdat mi ben de wan sortu, mi ben wan sortu, wan den e taki wan sortu fase, taki a skin ben kon naki terug, brap, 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 omdat mi, yu sabi te yu e sribi, yu abi wan ten san yu e sribi, en dan plotseling a e change. Dan a man tranga fu kon adjust baka fa yu de, yu sabi toch. En doordat a skin ben kon weri, mi kon gwenti a nieuw schema baka, mensen. Maar in elk geval, mensen, a e go, a e go, a e go, a e go bun. Weri tyinso, maar het gaat, gezondheid bun. En sabi mi wani taigi un taki, bribi tapu yusrefi, lobi yusrefi, brasa yusrefi, no meki a grap anga sani dati. Èn fertrow iniwan sani san yu skin, san yu dati, san den konfo fu yu, bikasi yu na konfo, konfo na yu. Iniwan sani san den konfo e taigi yu, brada sisa. Sorgu taki yu waka a pasi, yu du san yu musu du. Na wan sani mi e suku even. Yu mu opo even, mensen, fu teki grabu wan sani even. Dan laat mijn lippen een beetje droog worden. Dan moet ik mijn lippen even nat maken, mensen. Omdat zij de, san mi e taki dyaso, abra bribi ini yusrefi èn san yu si e taigi. Omdat zij dati na a moro belangrijk sani fu yu, leki libisma, fu te yu si piki taki, ei, piki a wiri dati, yu mus go piki a wiri. Te yu si taki, ei, teki a batra disi. Teki lemki, teki tyi anisi wiri, teki moksi makandra, dan yu dringi en, of poti tapu wan soro. Yu mus du en, yu no mus go aksi taki, ei, fa mi du a sani, san mi o du, fa mi o du, a sani na law sani, of yu taki ya, wan baka wan dei mi o go du en, of baka tu dei o du en. No. Omdat zij de, toch, brada sisa, san kande sowan fu unu no e ferstan a sani disi, te konfo e gi wan opdracht, toch. A konfo wroko omeni dei, omeni neti nanga a tori, pisi tori dati. Èn te a gi yu a opdracht fu du wan sani, dan yu mus go du en direct. Omdat na a ten dati yu mus du en. Efu yu go baka wan dei, baka tu, a kan no wroko. Want a na a momenti dati a konfo sreka a sani. En daarom, doordat son leisi someni sani e psa nanga unu, èn someni sani sonten wi e si leki law, maar a no law. Èn a e kon tapu en op tapu a sani baka, bribi yusrefi. Yu ferstan? Bribi yusrefi, èn arki yusrefi na moro belangrijk sani san yu de arki. Arki a yesi, arki a ede, arki a sani. Yu ferstan? Daarom, sonten, kon taki libi nanga wan man, wan man nanga frow e libi, toch? Dan yu kan gewoon sidon so, dan wan firi e kon taki, ei, of yu e denki san kande a frow e denki, of a frow e denki san yu e denki. Dan a frow e luku taki, fa yu sabi precies san mi ben wani nyan tide, of san mi ben wani dringi. Omdat zij de, a pisi sani dati, toch, na a communicatie tussen yu nanga yu konfo. Omdat zij, brada, mi o taigi wan sani dyaso, un mus arki a pisi tori san, wan moi tori san mi o taki dyaso. Te wan frow nanga wan man e libi, no, dan ya, frow nanga man, frow nanga frow e libi, man nanga man e libi. Mi o no go tapu a pisi dati. Te wan frow nanga wan man e libi, toch, yu konfo nanga den tu konfo, toch, a yorka, a konfo, den konfo, den kon makandra e tron mati. Son leisi a mati no e tron gemakkelijk, a no de gemakkelijk, son leisi trobi de, feti de, ala sortu dyugudyugu de. Omdat zij de, toch, brada sisa, a sani disi un mus abi bun ini un ede, toch. Sonten yu e si son sma no man libi nanga densrefi, man nanga uma no man libi, den feti leki hebel daber. Omdat zij de, wan probleem de ini a dungru, kon taki so, wi e kari en ini a dungru, dati den konfo fu yu, a man of a frow, no man communiceren bun, of a man of a frow abi son konfo, of a frow ini a bere fu a frow, fu a famiri abi problema, dan a konfo fu yu e si taki, ei, a frow abi problema, èn dan a e suku wan fasi sonten fu sori na a frow, of taki nanga a man, ala tu sei, fu sori taki luku na pasi disi yu abi fu waka, fu meki ala sani kon bun. Ma sonten, son libisma e si taki, te den yere wan partner fu den e taigi taki luku, luku wan sani de, yon, yu mus luku so, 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 so. Want no, yu no kon taigi mi neks, san yu sabi? San yu sabi? Mi na basi srefi, san yu sabi? Mi de famiri, mi na so, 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 so. No, yu mus arki, yu sabi dati na san toch. Soms moeten we gewoon zitten en luisteren naar je partner. Yu sabi toch? Omdat zij de, brada nanga sisa, konfo toch, altijd man nanga uma toch, of uma nanga man, altijd te yu e kon makandra, e libi samen, abi wan relatie, dan vrede mus sluiten. A gwenti mus gwenti. Yu ferstan? Ma son leisi, ini wan oso, un no meki a fowtu disi, na tu basi de ini wan oso. Den man taki tu basi no man kari, a no tru, is een leugen. A wan lei san den man taki tapu en. Omdat zij de, yu na yu eigi basi. Fa kan yu kan go ini wan oso, yu kan go ini wan relatie de de, dan yu na basi, a manengre. Den man taki a manengre na basi na oso. A no de, a no tru. Dati san na fara fara no noti. No, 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 no. Wi ala tu na basi. Ma un mu abi ferstan unsrefi, dati dape a e kon. A ferstan dati na bigi sani, omdat san ede, brada sisa, efu den konfo fu yu no man ferstan densrefi, dape yu leki libisma no man libi nanga sowan sma. Want wan so dyugu, wan degedege de. Yu ferstan? Wan degedege de, èn son leisi te wan bere sani de, problema de, dan sonten a sani dati e tyari wan sortu feyanti kon tussen. Ini a konfo, ini a dungru. Son leisi na wan lo takitaki, son leisi na wan lo feti feti, yu ferstan. Tu pati yere, tu pati drai, trobi, trobi, trobi. Dan yu mus go luku son leisi, yu mus luku san un kan si, bika yu luku son leisi taki a frow kan si wan sani fu yu taki, ei, mi si so, mi si so, mi si so, of mi dren so, mi dren so, a no bun. Of a tegenovergestelde kan taki a srefi sani dati. Dan a yesi mus de fu arki, efu a yesi no de fu arki, a no go. Bika a problema san e ontstaan kande na wan pikin sani san mus lossen op èn dan a sani seti. Sonten a kan de taki a uma wani sonten wan fasi fu tere, want un sabi toch, uma nengre toch, un no meki a sani si. Wan umasma, yu abi tere, a no trobi fa, ma efu yu gi a grani, taki, kon taki taki yu kan doni tapu en bere. Yu ferstan? Omdat san ede a no abi, omdat san ede tu a konfo fu en kan taigi en no. Mi no wani. Èn dati e psa furu. Son leisi a no gewoon teri, son leisi na a manengre, son leisi abi furu fuka. Dan den konfo e taki, yu no kon don tapu yu bere. Yu no go meki tyari nanga a man disi. Of a tegenovergestelde de tu. Taki no, yu no de nanga a man disi, no meki tyari nanga a man disi. Bika yu si meki pikin, mama problema o stan. Omdat den konfo e si a fesi. Wala a famiri taki, kande a famiri dati mus gi wan prei of san so gi a konfo san de ini a bere. Of gi a yorka. Èn a sani dati e tyari wan lo dyugudyugu, of na kiri fodu. Yu ferstan? Ma den sma du afu bama, afu no, a tra pisi no du, a prei no gi srefsrefi. Èn dan a konfo dati e kon tyari wan lo problema, a kan tyari wan lo feyanti kon, lo sani feti kon ini a relasi tussen yu nanga yu man. Èn sonten, brada sisa, a no dati wan. Sonten na gewoon wan takitaki of sonten ya, a manengre of a uma lobi mati. Mati, mati, mati. Yu ferstan? Mati e kon a oso e du disi, vriendin e kon a oso disi, mati e kon, ala sortu sani yu abi. Problema ya. Èn daarom toch, brada sisa, mi wani tyari kon tu, taki yu altijd leki libisma, altijd yu o abi taki yu o kisi wan boskopu taki, ei, a firi o kon taki, ei, wan sani no de bun, wan sani no de bun. Ma daarom a sani de, yu mus arki srefi. Te yu arki srefi, dan na dape a sani de. A eerste firi na 100%. A tweede firi a no 100%. Luku, na leki yu o gi wan prei. Toch, wi o go direct tapu a topic direct. A ala kondre prei. A ala kondre, yere, ala kondre. San mi e bedoel nanga ala kondre? Ala kondre, fanafu yorka, kon miti bakru, kon miti Aisa, kon miti fodu, anga ala den tra konfo. A prei dati mus waka so. Dati na ala kondre. Dati betekent, yu mus prei ala sani. Ala sani, den pokuman mus prei ala sani. Daarom den bai kari en wan ala kondre prei, want na ala sani o naki. Dido, dido, yu e si tide van de dag, den man e gi ingi prei. Dati na ala kondre prei. Den man e gi kumanti prei. Den man e gi apuku prei. Den man e gi Aisa, den man e gi fodu prei. Den sma san e du den sani dati toch, yu mus luku later toch, dati den abi problema. A no bigi problema, ma dan konfo kon taki, ei, fa o kan yu no prei gi mi? Daarom, Te yu e gi, efu wan obiasma te yu taki en mus gi wan ingi prei, altijd yu mus taki: no, mi o gi wan ala kondre. Omdat sanede, a no ingi wan de ini a goro fu yu. No, a no ingi. Èn dan efu yu go gi soso gi a ingi, dan baka wantu dei, of baka wantu wiki, of baka wan mun, baka wan yari so, dan a konfo apu kon waka kon taki: ei, fa a waka? Mi wani wan prei tu, want yu gi ingi toch, mi wani wan prei tu. Dan te yu no wani arki en, dan Apuku kan tyari fuka kon gi yu. A no direct hebi fuka, ma a kan kon taki, a kan naki even, puru pikinso koloku fu yu, of san a kan du, mi no sabi. Dan yu no o go denki taki, ha? Ma sanede a opo a man no taigi mi taki mi gi wan ala kondre prei? Omdat den man noiti o taigi yu. Omdat den man wani meki yu kon baka na den toch. Want den man sabi taki yu no kan du dati. Omdat luku no, brada sisa. Kon un taki yu no ben sabi, toch, dan kande wan yorka, of kon un poti en so, kon un taki yu no go teri den yorka, den wan san ben de bifo, toch? Yu no, kon un e kari den kabra, toch? Of yu e taki den yorka, kon un taki den yorka. Yu no teri den. Yu no teri a bakru, toch? Want un sabi taki ini bere abi bakru. No wan bere no kan taki den no abi bakru, den lei. Iniwan, den wan san e kosi den. Wi libi den. Ma ini bere abi bakru. Ini bere, ini pranasi abi bakru. A no so sortu pranasi mus opo, yu abi bakru. Oké? Dan yu gi prei, ma yu no teri a bakru, yu no teri a yorka. Yu no keri, yu no teri na a fodu srefsrefi san, a fodu, wan luku no, mensen, mi e kon, furu sma e meki a spotu disi taki yu no e teri a doti, ma yu e gi prei. A doti na moro belangrijk sani san yu mus teri. Want na dape yu o go snapu, dape yu o dyompo. Want dan yu no teri a konfo, dan yu go dyompo, dan yu kan fadon broko yu futu. Of yu fadon brap, yu verlam. Yu verstaan? En daarom a de belangrijk taki den konfo, ala kondre, ala konfo yu abi fu teri. A no trobi efu den no e bari a yu koko te yu e gi wan prei. Want kon un taki, want a no kon un taki, yu e gi wan prei toch. Dan a no yu wan de, a heri famiri de kande. Konpe de tu. Lanti de tu. Dan den sma sa kon hori baka gi yu toch. Den konfo fu den sma, te yu e kari sma kon gi yu prei toch. Na baka yu e kari den kon hori, a kon prisiri nanga yu a dei dati. Toch, brada sisa. Dan yu now, yu e go prei ingi prei, naki heri neti soso ingi poku yu e naki, bla, bla, bla. Dan den konfo fu den sma taki, sanede mi waka kon dyaso, dan na soso, na a sani disi den e naki dyaso, a mi go a mi oso. Want a eentonig toch, heri neti a sem sani. Yu verstaan, brada sisa? En dido, dido, a ala kondre prei na wan bigi sani, omdati yu o waka go miti ala den konfo srafi srafi. Kon un taki, di yu go sreka na obiasama disi. Dan obiasama si taki yu abi fo konfo, wan kromanti, wan apuku, wan busi ingi anga wan watra ingi. Ma dan yu gi wan ala kondre prei. Ma dan wan leba, toch, of wan luwangu, san de a ondro pasi e kai yu. Dan te den man gi ala kondre prei toch, di a luwangu doro na a dei dati, a luwangu kon sori ensrefi. Ma te yu no gi ala kondre prei, yu gi soso, yu meki den man soso singi den fosi, den fo konfo dati wan. Dan a Luangu anga. Want a Luangu no man doro bikasi den no prisiri gi en. Den prisiri soso gi den trawan. Dan dape now, dan te a Luangu mus ben waka kon a dei dati, a Luangu o teki wan moro langa ten fu waka kon doro na yu. Èn yu e si tok, brada sisa, a moro switi fu a ala kondre prei, yu e waka, den pokuman e waka fa den mus waka, fa den mus prei. Tok. Dan te den waka doro na Luangu, tok. Luangu bari o, mi no go singi doro. Mi no prei singi man. Dan a tweede singi san den man, a tweede Luangu poku den man prei. Dan a Luangu bari, ei. Dan ala sma luku, huh? A famiri taki, ei. Èn yu srefi taki, wei. Mi no ben sabi dati wan ben bari a mi ede. Ma dan now yu sabi, èn a wani a man kon openbaar ensrefi. Yu ferstan? Efu yu no ben du dati, yu no bo si en. Kande a bo anga na yu skin, ma kande noiti yu bo si en, kande yu bo skopu, ma a kon sori ensrefi taki luku mi dyaso. Daarbij tu, te yu waka miti, den man waka miti prei a bakru, dan ban, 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 a bari kon dansi tu. Den, huh? Ma abi wan tyiman pe a mopo. Dan yu o yere a mopo fu soso sei, soso sei. Dan yu no sabi tok dati, ei, mi abi den konfo disi, èn tapu a prei disi waka kon, disi waka kon. Ma efu yu no waka pasi so, ala yu no dal ala kondre prei. Dan yu o sidon ini wan sortu dyugudyugu dape. Èn sonten, sonten tok, brada sisa, yu o de ini wan sortu degedege fasi, wan sortu bruya fasi anga yusrefi. Omdati san o pasa nanga yu te yu gi gewoon wan ingi prei of wan kromanti prei wan. Dan yu o de, mi o taigi yu san o pasa nanga yu tok. Anga yusrefi, yu skin srefi, hè. A dyesi taki yu o de dyompo dyompo, yu skin dyesi, a dyesi skreki, gewoon plotseling bigin skreki, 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 skreki. Plotseling, yu no man werk, wroko, yu e kisi boskopu, ma den boskopu e kon, ma den no man e kon helder gi yu, of yu e fergiti afu fu den boskopu, èn son leisi yu e kisi wan sortu ede dati, omdati san ede, son leisi den sani dati e psa. A konfo no e teki atibron, toch? A konfo wani taki yu musu go denki bun san yu du. Èn a no dati wan a de son leisi tu. Son leisi den sma e taki den gi ala kondre prei. Ma un sabi te un e gi konfo prei, a no e go nanga gitar, a no e go nanga scratch, a no e go nanga den sani dati. Te yu e gi ala kondre prei, te yu e gi wan konfo prei, wan ala kondre prei, yu e naki dron. Na dron yu e naki. Yu ferstan? Dape yu e teri den konfo. Omdati luku no. Mi o taigi wan sani dyaso. Den sani san un e si san den man e prei now, den nanga gitar, nanga piano, ala sortu sani. Den man e taki modern. Modern no de ini konfo. Konfo no sabi modern. Konfo na altijd, leki fa a konfo de, ben de 100 yari, 300 yari, na so a konfo de. A konfo no e change. Konfo no e change srefsrefi, na wi libisma e denki wi e change. Te a dron e naki, a e naki a srefi fasi fa a ben naki omeni yari. Dan tide van de dag, te na obiaman taigi yu, den konfo taigi yu taki yu gi wan kondre prei, dan yu mus sabi na dron yu abi naki gi den. Efu yu go naki wan tra sani, yu kan sabi a heri neti fu yu soro. A heri neti, a heri prei pori. Vanaf, luku man, a no trobi san e waka kon e bari ondro a tenti, tapu sma ede. Ma zodra yu go gi wan ala kondre prei, den man kon nanga piano, nanga skraki, nanga san, yu kan sabi yu prei pori. A wroko san yu du, san a obiaman wroko omeni, poti omeni dei na en tapu, tyari kon gi yu, dan a sani dati klari. Omdati san ede, a teri dati den konfo no e teki. A grani den no e teki. A lespeki den no e teki. Omdat san ede, wi ala kondre prei, brada nanga sisa. Konfo, te den konfo e kon tapu, te yu e naki timba gi den, dan den man e kon dansi tapu a timba. Anga singi san yu e singi gi den. A futu na timba den e arki. San a futu e naki. Dan efu yu go teki den man anga scratch, ala so timba den fu yere. Of den man e kon anga wan hari. San dape. Daarom, dati na ala den sani dati, san te wi e gi wi ala kondre prei, wi abi fu luku, wi abi fu sabi. Want son sma e prakseri wan ala kondre prei na fu gi sma ai. Ma a no sma ai dati. Wan prei, wan ala kondre prei, a no sma ai sani. A no go meki poppenkast, a no go weri ala sortu sani. Èn wan verplichting yu e poti tapu sma san den weri. No. Libisma sabi te yu e kon na wan ala kondre prei, toch, na wan konfo prei. Mi no taigi yu san yu mus weri. Yu sabi yu mus trowe wan pangi tapu yu skowru, of tai en na yu bere, of tai en na yu sani, hari en tai. Weri wan anisa. Ma yu no kan kon tapu wan ala kondre prei, dan yu weri kon anga wan syatu bruku. Yu ferstan? Èn dan yu kan kon anga yu syatu bruku, yu kan weri yu sani san yu wani, verplichting no de. Te verplichting de, te yere verplichting de, dati dape te yu bari na wan sma ai sani. Yu e taki fa a de, na sma ai sani. Want te konfo e bari toch tapu yu koko toch. A momenti yu de na foto of yu de na yu mama of yu de na sma oso of yu de na oso, te a konfo bari fu yu de na oso gewoon toch. San yu weri? Yu weri wan pangi? Yu tai yu anisa? Yu weri wan ingi drai, wan ingi yapon? Kande yu de nanga soso skin, a konfo bari tapu yu koko. Dan san ede te yu ala kondre prei, yu abi meki 20, ya, efu na feifi konfo, dan 10 konfo, yu mus weri ala den sani fu den 10 konfo. A konfo no aksi yu dati. Konfo no noiti e aksi den sani dati. Te a konfo e kon sori yu, toch? Na fa a e luku, na dati a e kon sori yu. A no te yu no bai. Efu a te yu, sonten a sa taki, yu kan bai sowan sani. Ma a no dwengi yu fu du dati. Yu ferstan, brada nanga sisa? Èn na san mi wani tyari kon tu. Fa yu sabi te yu mus gi wan ala kondre prei? Of fa yu sabi te yu mus gi wan prei? Kon poti en so. Sonten, sonten toch, brada nanga sisa toch. Den konfo toch. Den wan san wan siki den futu, wan dyompo dyompo. Dan sonten den ingi toch, dan yu o yere bum, bum, bum. Of sonten, sonten yu de, den farawe, yu de neti, farawe yu de. Dan yu yere singi e singi, dron e naki, sekiseki. Of sonten, sonten wan boskopu kon, dan yu waka go ondro a tenti. Dan te yu waka ondro a tenti, dan yu si wan lo sma de ondro a tenti e waka ini den rei. Dan yu si yusrefi sidon of de na mindri sei fu den. Dati na wan teken tu. Ma sonten, sonten, a sani san mi taki so, so net, a no altijd a de so. Sonten a wan heri tra sani tu, sonten a wan sreka yu e go teki dape, wan sreka den sma e du dape. Yu ferstan? Ma na so wan fasi den konfo e waka kon taigi yu. Want te a obiaman taigi yu, of a obiaman taigi yu taki, lere no, yu mus gi wan prei. Dan a man mus leg je uit fa a du sabi, èn sanede a taigi yu dati, èn a meki yu feni yusrefi ini a pisi tori dati. Dan un taigi taki sowan ten den konfo ben waka kon èn den tyari go na sowan presi. Dan yu si so, yu si so, yu si so. Ma na konfo sa aksi a prei dati. Ma sonten, sonten tu, yu abi taki sonten den konfo e sori yu a heri famiri. Yu e si tante, yu e si granma, yu e si disi, ala sma yu e si. Èn ala sma weri wan tra fasi. Dape dan yu e si dati den konfo e sori densrefi. Dan den de na ondro a tenti. Dan sonten, sonten den kan kari nen. Yu ferstan? Dan kande fosi dati, dan yu go sidon na fesi wan tobo e wasi. Dan baka te yu wasi, dan yu e si yu e waka go ondro wan tenti. Wan son leisi, leki fa mi taki a bifo, son leisi na wan konfo of tu konfo no kan sori taki, ei, mi wani, yu mus naki timba gi mi. Ma dan sonten, sonten, ini a bere toch, brada nanga sisa toch, a famiri toch. O langa ten kaba, sonten, a famiri musu gi wan prei. Toch, wan famiri prei mus gi. Dan yu de na pranasi now, a boskopu de tyari kon. Dan yu si pranasi e krin, ala sma e krin, ala sortu sani den man e sori. Dan wan tenti de, dan tobo de anga ala sortu watra beki seti. Wan sonten, sonten, leki fa mi taki, na famiri ben yere of den ben sabi taki sowan ten wan prei mus gi na pranasi, èn dan den no du en omeni langa. Yu sabi sonten, sonten, son leisi ala yari son pranasi abi wan opo yari prei, of den abi wan famiri prei. Dan kande wan sani kon sara, omeni yari den no gi a prei of omeni ten den no gi a prei. Dan sonten yu kande leki a pikin fu a bere kisi na a boskopu dati. Dan te yu kisi a boskopu, sowan boskopu, èn dido dido, te yu kisi boskopu, altijd yu mus taki nanga famiri, sonten a no altijd ya, sonten, sonten a no altijd, na te yu skin piki yu, yu mus waka go na famiri, ma yu skin piki no waka go na famiri, no go na famiri. Wi e taki libisama. Ma dan sonten, sonten, èn yu o sabi o ten yu mus go na famiri, taki luku no, mi si sowan sani. Ma dan te yu waka go, so dan yu taki a tori dati, dan taki ai, un sabi. Un o kon wan kon makandra. Toch? Èn un sabi te ala kon, te kondre prei e gi toch. Dan na ala sama dape fu a famiri, a no ala, ma na sonten den wan san kan dape de dape. Dan yu mus luku toch, dati moi son leisi fu si te yu go na pranasi prei, fu si. Yu no e si taki den man e naki wan timba fu nomo, den man e prei of tu of dri singi nomo fu wan konfo of san so, no. Yu o si den man o naki fanafu 10 go te a bigin. Te mi e taki fanafu 10 kaba, mi e taki fanafu bakru te yu o kan te den alamala. Ma dape yu o si den konfo fu den sama fu a pranasi dati. Yu o si Fodu, yu o si Aisa, yu o si a Leba. Yu ferstan? Yu o si ala sani. Sonten, sonten. Yu ferstan? Omdat sanede, en daarom a na wan bun sani san efu yu o gi wan ala kondre prei, suku taki no go teki wan low band fu prei gi yu. Yu mus go aksi fu sma taki o fa fu a band disi, o fa fu a band disi. Èn a belangrijk sani te yu gi wan ala kondre prei, yu mus go na den sma, den taigi den sma san na a prei disi, a inhoud fu a prei disi de. Èn fu sanede wi e gi so wan prei. Want a pokuman, a singiman, a leider, o aksi den sani disi. Efu a man no aksi den sani ete, yu kan waka gwe, want dan a man disi no sabi. A band disi no sabi. Yu ferstan? A so yu e sabi te yu o gi wan ala kondre prei, fa yu mus benader den pokuman, a leider fu a groep. Want dan yu now, te a man aksi den vraag, dan yu mus leg a man uit taki mi o gi wan ala kondre prei, mi wani un prei. Kon un taki yu abi fo konfo, a Kromanti, a Apuku, den tu ingi, leki fa mi taki a bifo. Yu o taigi a man taki mi wani ala kondre prei, ma yu mus prei furu. Kon un taki a neti a man taki luku, wi o prei so, wi e prei. Ala konfo, wi e prei kande dri singi. Efu a span, konfo baa moi moi, yu kan prei ete wan. Welkom. Ma dan yu o taigi a man taki luku, prei moro langa a ingi, Apuku, a Kromanti, den tu ingi. Gi den, gi moro, prei feifi singi fu iniwan fu den. Dan den trawan yu kan koti, koti, koti en. Want na den konfo dati e bari tapu yu. Den trawan, efu a dal, den dal lontu fu den kon pe den famiri, dan den sa waka kon. Dan den kon. Ma fu den de, bikasi a prei na fu mi. Èn dan mi wani meki den wan sa de mi prisiri moi na fasi. Dan a pokuman sabi fa a mus waka. Ma te a man doro na a ingi, a man sabi, a watra ingi, a man sabi, oké, mi mus hari en pikinso. Te a doro na busi ingi, a sabi a mus hari en pikinso. Te a doro na Apuku, mi mus hari en pikinso. Te a doro na Kromanti, mi mus hari en pikinso. Dan den tra singi, dan a man sabi mi kan prei tu nomo, of mi kan prei dri nomo. Dan mi abra go na wan trawan. Na so yu leg, na so yu mus leg uit, want te yu no taki, dan den man kan prei san den man wani. San den man denki. En daarom, fosi yu o gi wan ala kondre prei, yu mus leg uit, yu mus taki bun nanga na obia sama disi, meki a man leg yu bun uit a inhoud fu na a prei san o begeleid yu. A mus leg yu uit bunbun fasi, omdati a uitleg na a sroto. Want efu a man no leg yu uit, yu no sabi fa a fa. En sonten, sonten, toch, te yu e gi wan prei, dan sonten a obia sama kan kari den konfo kon a dei na fesi. Taki, ei, so opo sa, so opo, mi wani si unu. Un bari kwaka kon. Un kon, kande son leisi den man e singi tu singi gewoon, dan a konfo waka kon, dan a konfo naki wan futu even, bop, bop. Yu ferstan, brada sisa? Omdat luku no, wan prei, a e luku gemakkelijk. Ma na te fa un de tide, ala sani diri. Ma a prei a no wan gemakkelijk prei. A luku ma no wan gemakkelijk. Omdat ini wan prei ala sani kan psa. Den kon pe den famiri sa e kon. Want sonten, sonten sma e kon nanga bun ogri sani. Èn sonten, sonten son konfo e waka kon fu soso fu pori yu prei. Èn dido dido, na obia sama disi mus sabi fa a e sreka en presi waka kon miti a dei dati. Ini wan ala kondre prei. Want mi o taigi wan sani. Zodra efu yu na wan obia sama, èn efu yu gi a prei, yu mus luku bun na den sama, na den konfo, kande yu no man si, ma a obia o si. Èn daarom a kruderi mus de tussen yu nanga obia sma. Yu mus taigi a man taki, iniwan law yu si san wan konfo wani kon pori mi prei, of wani kon du wan law sani, yu mus poti en sidon. Feti no mus de. No, yu mus poti en sidon. Go taki nanga en, te yu meki a go teki en presi go sidon. Èn a obiasama sabi dati, na dati a mus du. Want sonten, leki fa mi e taigi yu tu, brada sisa, yu abi son sma, a no son leisi, son leisi sma no, konfo no e bari ala sma ede, son leisi sma e prei den kisi konfo. Dan den wani kon du komedi, na den komedi sani dati un mus tapu den sani dati. A obiasama mus tapu a sani taki, ei, no du a sani dati. No prei kisi konfo dyaso. Bika un no de nanga spotu dyaso. Na tru sani un e du dyaso. Yu ferstan? Na wan nowtu de dyaso, bikasi na wan nowtu tyari a libisama disi dyaso kon. Yu ferstan? Dan yu now leki libisama, no kon meki wan toneel fu a sani, want yu e si furu toneel e prei. No, a sani, wan prei, wan ala kondre prei, toneel no mus de. Want den konfo no de nanga toneel. Den konfo no de nanga law. Dan te yu e si wan konfo bari, dan yu e si wan lawlaw sani e pasa, dan yu kan sabi taki dya ede no e wroko bun, wan sani no de bun dyaso. Want te konfo e waka kon, yu si a konfo waka kon, bab, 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 a dansi wantu, tu futu, a saka gwe. Un mus sabi wan sani, konfo no e tan langa na libisma skin. No e tan langa. Te yu si wan konfo tan langa na wan libisma skin, ini wan prei, toch, dan yu kan sabi taki wan sani no de bun. Ini timba den man naki, ini singi den man singi, na konfo de ondro a tenti e dansi. Den man prei 10 singi, of 10 verschillende konfo, dan ala a sma e dyompo. Wan sani no de bun. Tenzij na wan obia e serka dape. A wan tra sani. Ma kande yu si gewoon dan a konfo, dati wani taki wan bigi, bigi problema de nanga libisma dati. Dan un mus teki a libisma disi poti na wan pleki sidon. Taki no. A moi dansi yu e si fa yu dansi, ma na wan kori. Omdat, zeiden mensen, wi ala kondre prei toch, dan yu e si taki a heri neti wan sma e dansi. Toch? Èn dan yu e si taki a sma sa de a prei srefi no e prisiri na a fasi, of kande den konfo san de na en waka kon kaba prisiri, dan a e gi pasi fu den tra konfo san de na den konfo of na den famiri prisiri go doro nanga en. A kan doro a tenti e dansi gewoon, e waka lontu lontu e dansi gewoon. Ma dan yu no e si taki a e go dansi konfo fasi, e gi futu. Den konfo no de fara, den konfo de na en skin, yu ferstan, en konfo altijd na en skin. Èn dan a de so slow slow, ma taki yu o si ala den poku o go prei, o go dansi luangu, o go dansi kantasi, o go dansi a dyaini, o go dansi na dyebri, of a kaiman tu. Efu a sani dati e psa anga sma sa de a prei toch, dati wani taki wan sani a obia sama misi fu si. A sani san a obia sama misi fu si, want wan sani no de bun. Want luku, wi ala kondre prei toch, dan wi o bigin na, yu go a yorka. Toch? Dan a bakru, mi no sabi fa den man e du en. Mi no taigi taki mi sabi. Ma yu abi fu teri den yorka, yu abi fu teri den bakru, yu abi fu teri den aisa. Ma yu si a yorka prei, a sma e dansi. A sma bari kon. Na a bakru a dansi kon. Na a aisa a waka kon. Na a fodu a waka kon. Na a luangu a waka kon. A de ondro a tenti, e meki law. Wi o meki a law toch. Dan na wroko no go na fasi. Omdat zeiden, un mus sabi wan sani toch. Taki solanga yu no e Solanga yu no abi wan obia toch, dan wan kabra no e waka kon na yu tapu. A bakru kan kon tenzij wan bakru e waka nanga yu. Wan fodu tu, wan leba tu, tenzij. Ma meeste geval toch, ini a bigin fu a prei toch, dan moro furu, dan ini a bigin fu a prei, na altijd na kowru a e bigin. A e bigin na kowru. Dati vanaf a kowru dan a e bigin go a loktu. Yu ferstan? Èn yu wani ala kondre prei, wi leki libisma un sabi taki a bigin na altijd wi e waka go na den granwan, na den gronkonfo. Wi e go na den yorka, dan wi e go na den gronkonfo. Yu ferstan? Dan wi e waka miti a leba tu. Un musu. Den gronkonfo, a leba, den granwan. Dati na a bigin fu a prei. Na a bigin. Èn sonten, furu ten, a kan de taki a sma san de a prei, a no abi den bigin. Toch? A no abi den bigin. Ma a kompe of famiri toch, kan de a famiri abi na bigin. Dan den waka kon. Toch? Dati na a moi fu wan ala kondre prei. Èn dido dido wan ala kondre prei, a de bun dati yu kari famiri kon hori yu baka. Son leisi a moeilijk fu kari famiri. Ma sonten efu a de mogelijk dati yu e kari famiri kon. Dan, bikasi na den wawan kan meki taki, a no den wawan, ma mi leki fa mi poti en, te a de bun na famiri bere, taki den wawan o meki a dei dati nanga yu, nanga ala den kompe, o meki en switi èn moi. Yu ferstan, brada nanga sisa? Omdati un mus sabi, konfo de èn konfo e go pe den wani. Yu kan gi wan ala kondre prei, ma dan yu abi wan of tu konfo, dri konfo, ma yu e denki taki, of a obiasma kande meki yu denki yu abi moro dan dati, of yu abi wan gaan konfo fu a famiri. Dan yu gi wan ala kondre prei, dan ini ala kondre prei, dan ala, leki fa mi taki, ala den konfo san de yu e dansi. Alamala. Yu e dyompo. Yu e bari, du ala sortu sani. Ma san de ini yu, dati ala den konfo e bari koko. Of yu e taki den e kisi yu, bikasi kande den no de. Dan sowan prei tu, brada nanga sisa, te yu go na sowan prei, yu si a sani dati. Yu kan sabi taki wan fromu de ini a prei dati. Of yu go na wan ala kondre prei, dan yu si a heri tenti span, sma e bari, disi e meki lolo a gron, ala sortu sani, ala sortu komedi e meki a komedi. Trawan e dyompo a faya, trawan e nyan batra, trawan e nyan, ala sortu sani yu e si ini wan ala kondre prei son leisi. Dan sonten den sani dati, a wan bruya ala kondre prei dape. Sanede mi e taki a wan bruya dape, omdati den sani disi ini wan ala kondre prei tu, no musu pasa. Yu abi regels. Yu fu sabi toch. Èn yu abi rostu nanga rustigheid. Omdati konfo no de fu waka kon sori san na libisma san den kan du. Na tenzij yu meki sani. Dan yu abi den popakasi sani san e psa ini wan ala kondre. Daarom, leki fa mi taki, te yu ala kondre prei, yu no meki den rostu san ini yu prei. Omdati sanede, Efu wan dyebri e bari e kon kon, toch, èn yu gi wan ala kondre prei, toch, dan a dyebri dati waka kon. Yu sabi san a dyebri o du? O kon bari, hei, mi a wan fu mi a kata o bambu. Hei, ya, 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 ya. Te yu si a saka gwe. A saka gwe. San a kon du? Den waka kon, den kon bari odi, klari, gwe. A no go dyompo, a no go teki owru, a no go teki batra, a no go dyompo ini faya, a no go dyompo ini batra. No. Den kon, wan ala kondre prei, toch. Den kon fu, e kon bari odi. E kon sori lanti, e kon sori famiri, taki, ai, mi dyaso, mi de, a tyama, mi de, ai, ai. A dansi, a kon prei, moi, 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 san, a gwe. Dati a wan ala kondre prei. Kon bari odi gi kompe nanga famiri. Ma no kon meki popokasi sani. No. Want un sabi, son konfo de nanga, yu sabi ingi. Te ingi e waka kon. Moro furu, yu kan si en na watra ingi. Toch? Na watra ingi. Toch? En de nanga furu syen. Son fu den, te den waka kon, den no e taki. Den kon, den bun gi den fesi gi den, dan den e dansi. Den no wani opo den ede, den srefi gi yere, den no wani meki yu si den. Ma te yu go a wan presi, den ingi e waka, yu si omeni bari den meki. Den waka lontu, bla, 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 bla. Teki sigara, bla, bla, teki dringi, dringi. Yu mus luku bun. Un mus luku bun. Tra e grabu batra poti ini den anu. Den waka, smoko sigara. Ingi. Yu sabi, ini a werkelijkheid, ingi a si en. A no ala ingi no si en, wi e prakseri ingi si en, ingi no e si en. Den no gwe nanga yu dan, den no wani taki, a no taki den e si en, ingi no e si en. Ma den e hori densrefi rustig. Na te, na so te a konfo waka kon, bika un sabi ingi a wan yorka. Na so a e gedragi ensrefi. Srefi fasi. Sonten te ingi e kon dansi, a e dansi leki wan Aisa. A e dyompo, a e tapu, na tapu en futu gewoon. Pap, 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 pap. Ei, siki go. Siki go. Rustig, rustig. A busi ingi, te tra fasi. Busi ingi no de nanga, dati moro erg. A no de nanga syen. E de nanga, en no e lafu. A man dati no e lafu. Yu ferstan, san mi wani taigi unu toch, brada sisa, ini wan ala kondre prei toch. Taki, te den konfo e waka kon, e kon bari, e kon dansi, den kon sori den futu, èn den kon bari odi. Dan den kon taki kande sonten wan taki, gi mi wan sigara kon mi smoko. Dan yu si a smoko wan tu, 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 dan a saka gwe. A gwe. A gwe, a gwe. Bika san ede den du dati toch. Omdati kande dri of fo moro mus waka kon, dan den mus gi pasi fu den trawan waka kon. Den no kan tan langa tapu den asi so wan fasi. Èn den no e kon fu meki show. Kon nyan grasi, kon teki ala sortu sani, no. Sonten, sonten, yu abi son konfo kan waka go a busi. Wan dati o kon, den o tyari san mu pai tapu busi waka kon, kon sori fa den waka ini a, fa den waka te den de. Yu ferstan? Maar a sani dati no e sa gewoon. A e sa sonten, sonten. Te yu luku tu a brada sisa toch. Wan ala kondre prei toch. Sonten, sonten, leki fa mi taki, yu abi sma, yu abi son konfo san wani kon prei sani. Dan yu abi den sma famiri ini a bere, a sma sa gi en prei. Wan, kande kisi, kande wan puku e bari na en ede. Èn a puku si taki, ei, na sani dya wani pori mi asibi sani. Dan kande si a Apuku lon go a busi go teki wan sani kon, dan bigin, dan lon baka sani. San wani pori en prei. Of a dyebri waka kon. Dan kon buki a sma, a kon buki a sma. A daarom sonten, sonten yere sma feti ini prei, ma sonten, sonten tu, san e psa ini son prei tu, brada nanga sisa tu, ini son ala kondre prei, taki, yu e si famiri nanga famiri e feti. Ini den prei. Yu e si konfo bari, a konfo wani feti nanga wan tra konfo. Ma dan a poku san prei, a singi san prei, a wan kromanti of wan Apuku of sani tu. Ma dan yu e si san bari a sma ede, dan den wani feti. Dan famiri, famiri nanga famiri. Dape tu, brada sisa, yu kan sabi taki a sani dati san yu si dape tu, taki a bere abi lalala fuka ini en. Na fuka bigi zodanig taki den no sabi fu seti en. Den no sabi fu seti en, en daarom tu, brada sisa, na obiasama san lon a prei disi, lon a prei disi, a no si san e psa. Of a no sabi, a no sidon ini en futu. A no sidon a bangi. Dan meki den sma du law sani. Dan ala den atibron san de ini a bere anga den konfo. Toch? Dan yu e si den tapu a prei, dan yu e si ala sani, trawan e lon, trawan e suku fu owru, trawan e suku fu. Omdati a prei wiki, wan lo sani san kande ben sribi, san a famiri disi, den wan san ben de bifo du en a ogri, de ini den konfo san e bari tapu den sma disi. Dan den sani san e psa ini prei. Dan yu e aksi yusrefi, sanede den feti nanga den, sanede konfo e feti nanga densrefi. Yu ferstan? Èn dan yu e aksi yusrefi, sortu konfo na den konfo dati. Moro furu a bakru. Moro furu a bakru. Omdati sanede, kande ini a bere tu, ati bun san mi o leg uit a tapu a stori disi ete. Ini a bere tu, a famiri, kon taki a go a grandpa of a grandma ben de, of a mama ben de, dan a go teki yepi sani kon fu yepi a famiri, o langa ten kaba. Ma dan now, wan fu den pikin, of kande tu of dri, go teki den eigi sani now kon tyari kon ini a bere. Dan den sani dati wani kon prei basi. Dan tapu a prei dape, dan yu e si feti e feti. A dati e psa. A dati e psa, brada. Want disi go teki, dati go teki, dati. A dati e psa pranasi tu, a so pranasi tu. A sweri de ini a pranasi kba, ma disi feni taki den wani abi den eigi sani, den wani du den eigi sani, dan den teki dya, den tyari kon ini a pranasi. Dan disi e bigin wisi dati, bigin e du dati. Dan wan prei e gi now. Ha, ha, ha. Wan famiri e prei, ala kondre famiri prei e prei now. Dan yu e si den papa gaan dansen. Dan yu e si san e psa trutru ini a bere. Yu e si ini a krin. Ma dan yu o si en now ini a dungru san e psa now. La, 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 la. Daarom den prei disi toch, mensen. Mi o taigi wan sani, efu go na wan famiri prei. Wan ala kondre prei, dan yu e si famiri nanga famiri e feti, a betri yu teki biki, yu waka gwe. Yu go na oso. Yu go na oso, yu e mopo yu tapu, yu go na oso. Want yu no sabi san kan psa tapu a prei dati. Want den sani dape san e waka kon, e wiki sani san e kon, yu kan wiki yorka, yu kan, ala sani kan psa. Dan efu yu tan dape, dan yu skin, kande yu ben wasi wan watra wanten, yu no wasi a watra, of kande yu ben du wan sani gi wan den konfo, yu no du, dan yu tan dape. A betri yu gwe yara. Betri yu gwe, yu gwe na yu oso, rustig. A so yu e si tapu son prei, yu abi den den fuka disi e wiki. E wiki. In het gewone leven yu e si den sma disi, a famiri sa de nanga lo trobi, fa disi no e taki anga dati, dati no e taki anga dati. Ma a no dape a sidon wan, a sidon ini a dungru tu. Daarom wan ala kondre prei, mensen. Toch? A wan bigi, bigi prei te a sidon, te a o du na fasi. Te wi e naki a timba. Te den pokuman, a singiman, e singi na fasi. Yu ferstan? Te a man e singi na fasi, te den man e naki a timba na fasi, dan konfo e waka kon. Ma te yu go prei wan ala kondre prei toch, dan yu si wan konfo bari kon toch, mensen. Dan te a konfo bari kon toch, dan a konfo stop. Dan snap yu sa dron. Dan yu arki a dron. Ma dan yu e si a wan dansi, ma dan yu e waka gwe, dan yu e waka kon baka. Dan te ala sisi a go sidon. San ede? A man san e naki a dron. So te a man dron toch. Èn e naki en na fa. Èn dan sonten yu e si taki son leisi konfo e bari kon, dan konfo e go naki a dron son leisi. Omdati a sma san e naki a dron no man naki a dron fu kon taki a kon a kantasi. Of a puku. A no man yere a taki. Want a no man de a futu. Dan o go sidon. Dan o kon snapu a yu fesi fosi. Dan o arki. Dan ben san a kan du, a kan tapu, poti en futu tapu a dron tu toch. Want yu si son leisi yu e si sma e poti den futu tapu a dron toch. Ma na law yara. Na soso law. Na soso law. Te yu si wan konfo du dati gi yu, dati wani taki sonten taki yu no e naki a dron na fasi. Yu no mus naki en. No naki en. Bika yu no e naki en na fasi. Yu no e naki en fa a de a puku. Yu e naki en bruya fasi. A dido dido, dron e taki. Ma na ala dron yu e si, te sma e naki dron yu e yere bla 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 bla. No. Yere no, mi o taigi wan sani toch. Yu si den dronman, yu si den singiman toch. Sowan fu den mus lespeki den. Omdati san ede. Moro furu, toch? A konfo e naki, a konfo e singi. Yu ferstan? Dan te yu e si son sma e singi, singi sma toch. A gersi na konfo de na den ede. Te a man e naki a dron, efu yu luku bun, dan yu e si a fasi fa a e naki a dron. A no so, man. Yu abi man san e naki dron gewoon bla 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 bla. Sonten, sonten. Dan sonten, sonten yu si son man e naki dron dan a bari. A bari bika yu e yere a konfo naki a koko fu en tapu. Yu ferstan? Daarom, den sani dati yu no e si gemakkelijk moro. Yu no e si den gemakkelijk. Want te wan obiasama sreka, wan ala kondre prei mus prei, a sreka na fasi. Dan a trobi, want te yu e kon, winsi den pokuman te den e kon, yu no e kon nanga atibron, yu e kon nanga lobi nanga switi. Toch? Èn efu a presi sreka de nanga furu lobi, furu tru. Toch? Dan te a naki en naki. Èn te obia de, te konfo de, trutru na fasi. Yu kan kibri pe yu wani. Te a konfo fu yu taki, mi e kon ini, yu kan taki san yu taki, ma tide mi e kon. Tide mi kon brasa na konfo disi. Tide mi kon brasa a obia disi bika kankan obia dyaso. Want a no yu. Bikasi na konfo fu yu. si taki a presi, den sama, den konfo sani dyaso, mi abi fu kon brasa den, mi abi fu kon prisiri nanga den. Winsi a wan, winsi a fu wan seconde, a man o kon bari odi. A man o go gi grani. Dati na wan ala kondre prei, mensen. A no pe yu e si na wan ala kondre prei, pe yu e si sma e dyompo, e du wan lo law sani, mi e kari en law sani. Dati a wan prei. No. Wan ala kondre prei na pe yu e si konfo e waka kon bari, kande a taki wan tongo, dan a kon, dan a kon sidon, of brasa, dan a kon, of seki wan anu. Ma ala den bari ondro bla, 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 bri, bri, bri. Pe den prei e kisi konfo. Pe den prei dati den taki tongo. Pe den prei taki den nyan batra, pe den prei taki den nyan, fa den kari en, faya. Dyompo tapu batra, dyompo ini faya. Kiri, kon mi taki dyompo ini faya, kiri faya. Yu ferstan? Dati na a moi fu en. No. A moi fu en na fu kon dansi moi gi futu. Dan yu taki wan mofo even, dan yu gwe. Yu kon seki anu, yu kon brasa, waka brasa den konfo o waka so, dan yu gwe fi yu. Dati na wan moi prei. Dati na wan moi prei. Ma yu sabi a sensasi san son libisma lobi. Dan yu o si dati na den sani disi san wi, mi e kari na wan toneel. Disi toneel. Wan taki tongo. Èn dyompo du ala so sani. A no ala. A no ala. Omdat zij de toch, brada sisa. A moi fu ini wan prei toch, na vanaf a bigin kon a kaba. Ma efu a bigin no de na a fasi, èn ini mindri sei wan aka de, èn na einde no de, dan a no moi toch. Ma efu a bigin bruya de, bruya de, bruya mindri, bruya de, èn dan yu e si a sem sani vanaf a begin, toch, yu e si futu e dyompo bababab, yu e si futu e dyompo bababab, yu e si futu e dyompo bababab. Ma yu no e si wan change. Yu e si den man prei Aisa, mi de bere den man prei Kromanti, yu e si Aisa futu baka. Dan op het einde yu e si Aisa futu baka. Of dan a bigin yu e si Kromanti, ini a mindri yu e si Kromanti baka, ini a einde yu e si Kromanti baka. Sortu moi dape. Of dan yu e si wan opete, ma ini a opete yu e si a yaw. Moksi yaw, moksi opete, dan yu aksi yusrefi, san na prei san den man disi e prei dya, na opete of yaw? Want dan yu e si a fasi fu a futu e naki fu a yaw, èn yu e si a futu, yu no e si a futu fu a yaw, yu e si so, yu e si a futu fu a opete. Yu ferstan? Ma den man e prei a yaw, ma yu e si opete. Den man e weri, den man e prei yaw, ma den e si opete krosi. Den man e prei yaw, ma yu e si wan tiki. Den e aksi yusrefi, anga san den sma disi de bezig, of na papa, yu sabi, konfo, toch. Yu leki libisma, yu a yorka, yu a konfo, toch. Èn ala fasi yu lobi, yu mus lobi yusrefi, yu mus lobi den konfo fu yu, yu mus lobi na yorka na yu. Yu ferstan? Ma efu yu de nanga komedi, toch, sani, dan, èn yu e hori sma spotu, dan a no wan moi sani fu du, omdati yu e afrontu wan nana tata, a so mi e si en. Omdati yu no de tru nanga yusrefi, èn te yu no de tru nanga yusrefi, yu no kan de tru nanga no wan libisma, nanga no wan konfo. Omdati sonten, sonten, yu e du san yu denki a bun, ma yu sabi srefi taki san yu e du no bun, ma dan toch yu e du en omdati yu wani du en. Èn daarom, brada nanga sisa, a sani moi efu yu lobi yusrefi, bribi yusrefi, èn waka yu pasi. No meki pasi. Bika sonten yu e meki pasi, ma yu no man mopo moro tapu a pasi. Yu kan meki pasi, ma efu yu man mopo na en tapu, dati na bun. Ma sonten yu meki, dan yu meki en tumsi fu yu meki wan lo pasi dati yu no man drai kon baka tapu a eerste pasi san Nana Tata gi yu. San mi wani taigi un tide fu brada nanga sisa taki, te yu e waka, of te yu wani gi wan prei, yu abi Prisiri Kauna, yu abi ala kondre prei. Te yu gi wan ala kondre prei, no meki a kon tron wan prisiri prei. Meki a de wan ala kondre prei, pe na timba gi den konfo fu yu, èn naki en na a fasi. Èn kruderi nanga obiaman bun, èn kruderi nanga den pokuman bun na a fasi, taki sowan prei fu yu e waka na a fasi. Omdati te yu gi wan prei, yu gi en kaba. Èn san yu du tide, of nownow de a yuru disi, yu no kan kenki tamara. A pasa kaba. Èn te yu afrontu yusrefi, want yu na konfo, konfo na yu, na yorka, yorka na yu. Dan sonten, sonten, èn yu afrontu Nana Tata, sonten, sonten a tranga fu kon kisi yusrefi baka, snel, snel baka, fu opo baka, fu kon kisi yusrefi baka den fowtu san yu meki. Daarom, brada nanga sisa, te yu taki yu o gi wan prei, denki bun, èn aksi furu sani, dan o go na fasi. Dati mi ben wani gi unu tide tapu a dei disi, tapu a sonde bakana disi, 8 oktober 2023. Ik ben Gino Vient, niemand anders dan obiaman Gino Vient. Mi obia na wan kantasi obia, èn ini en na titi, lespeki fu un alamala di un teki a ten fu kon arki a programa Konfo na wi sani fu dati op deze zondagmiddag, zondagavond, zondagmorgen, pe un de alamala dape. Kon mi bari den sma odi dape tapu Facebook nanga tapu YouTube, mensen. Even snel, waar ik ga. Snel, snel. John Held, odi, odi. Sandra Wijnaldum, odi, odi. Mili Mompi, odi, odi. Dian Hiwat, odi, odi. Akalin Heli Junior, of Meli Junior, odi, odi. Gaetano Sabayo, odi, odi. JAE, odi, odi. Mildred Menas, odi, odi. Cynthia Garden, odi, odi. Dank je. Elaine Breinhardt, odi, odi. Ilse van Dam Rijssen, odi, odi. Robbie Morgenster, odi, odi. En Letitia Goreng, odi, odi. August Raverus, oh no, August Favorus, odi, odi. Cecilia Breinhardt weer, odi, odi. Met Melin Afusensi, Melin Afusensi. Kom het again. En dan gaan we naar Sheila Klas, odi, odi. Miana Nana Ana Ama, odi, odi. Raoul Viant, odi, odi. Sylvia Salmo, Saimo, odi, odi. Jim Lawrence, odi, odi. En weer Diana Hiwat, odi, odi. Melan van de, Diana, stuur me een tekst als ik wat voor je moet doen, want ik denk wat, maar mi no sabi. Ja, is goed. Melan van de Bere, moeder dape na Zwolle, odi, odi. Frans Cairo, odi, odi. En Mera Larain, odi, odi. Mundo, Mundo, dape na ini Rotterdam, Gilly, dape nanga Willy, nanga Boyfeng, odi, odi. Melan van de Bere, odi, odi, baka na Imran. Hakon Reinier Islam, odi, odi, dape na Aruba. German Pansa, dape na Sranakondre, dape na Dombero pasi. Joan John, odi, dape na Arnhem, odi, odi. Diana Sibilo, odi, odi. Inise Wijnaldum, odi, odi. Estilita Yonkafat, odi, odi. Sorry, mi no pronounce your name right. Romario Achoven, odi, odi. Mi sabi mi mus bel yu, brada. Mi o bel yu a wiki disi e kon. Zeker ga ik je bellen. Ja, mi o bel yu na avonduren. Dat is beter tegen 7, 8 uur. Ik weet niet precies welke dag, maar deze week wel, ja. Sranan Uma, odi, odi. Misi Diamanti, odi odi, de gemeente Kinner Fran, odi odi. De Lis, Del Sita Spier. Oh, kan je mij ook als een bericht sturen? Want ik heb in mijn note dat mi du wan sani, ma seni gi mi wan, fa den kari en, wan test gi mi, wan reminder even. Bades 90 Hersbeng, odi odi. Obia brada, Dalvo Rinaldo, odi odi. Ik luister mee hoor. Grantangi nanga ala respeki. Ya, na brada disi aksi mi taki abra a tori disi tide, mensen. Rinaldo, mi hoop dati yu leri pikinso. Of efu yu abi wan moro sani fu taigi mi, sa piki mi, dan un sa taki ya. En mi bel yu tu, seti wan tori gi yu, ya. Mi no fergiti. Goudje Linger, odi odi. Marceline Leita, odi odi. Henna Linger, odi odi. Marvin van Goini, odi odi, efu mi pronounce bun. De maar achter, bla bla bla. Ricardo Baumgart, odi odi, dape na Sranankondre. Tja. Oké, oké, oké. Mi o hari wan dyendyen tamara. Oké. Hiwat Revilio, odi odi, brada, yu abi mi wan sten tu, mi o hari wan alamala wan piki a wiki disi. En dan mi o seti en na fasi. Iedereen ga ik bellen. Ja, odi odi brada Gino, ik heb een pijn aan mijn voeten bij mijn knie, dus wat denkt u dat het kan zijn? Nou, a kan de a si tu, a kan de ini wan sani. Mi no kan taigi yu precies san a sani. Mi e lafu, omdat yu sabi de, ini wan sani kan de, a kan de konfo, a kan de gewoon a si. En yu mus luku fa a pijn begin, fa a bigin, san psa, san yu si, san boskopu yu kisi. En san yu fergiti fu du kande. Ma wi o prati ya. JB Star, odi odi, dape na Sranankondre. Brada Raoul Koning Verander, odi odi, meneer Vian, lespeki grani nanga sakafasi. San na difrenti fu wan Dyebri Kumanti nanga wan Adyaini Kumanti? Oké. Wan moi aksi. Wan Dyebri toch, brada nanga sisa, brada. Na wan Kumanti, leki fa yu taki. A man disi a wan Kumanti san, kon mi sidon even moi fasi. Na a Kumanti disi, a man disi na wan feti Kumanti. A man disi te a e waka kon toch, moro furu, a no lobi taki, yu ferstan. Ma a no e waka kon zomaar. No, a brada disi, a bigi, a konfo disi no e waka kon zomaar. A e kon meki law. Te a si fu en, a e kisi atibron, a lobi feti gi en, a no lobi no wan sma meki no, a man disi no e meki spotu nanga en asi. Iniwan konfo, ma disi a erg. A man disi, a man e kweki, a man e gi someni speling te yu fuka en asi. O bari, o bari, a bari, ma a dei san a kon san a kon weri, yu leki libisma o gi mankeri. O gi mankeri. Sonten, sonten, son leisi yu e si son sma den kisi atibron, den ai e kon redi. Ma a difrenti tussen wan dyaini nanga a dyebri, toch? A dyaini e waka, fa den kari en, en posu, toch? Na wan manengee e waka tapu wan libisma, moro furu a de na wan bon, en posu. A dyaini, toch, en posu na tapu wan tigri e waka. Èn a man disi tu na wan konfo san yu no e si en gemakkelijk tu. Furu sma e prakseri a dyaini, yu e go a presi pe yu e si prei, prei, dan yu si a waka kon so. A man disi moeilijk. Te a man disi waka kon, na per minuut, per seconde. Un no tapu minuut. Per seconde a man e kon, ba, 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 bam, e gwe. A man disi no e tan na si langa, no e asi. A no e du en. Te yu si a kon dansi, kande a dansi even no, ma a no lobi a sani dati. Yu ferstan, brada sisa? A difrenti, efu yu luku a difrenti bun anga a man disi, den alamala, den ala tu abi den sabi. Ala tu. Den ala tu kan du bijna a sem sani. san den du. Ma a difrenti fu a dyaini tu, a dyebri, a dyebri e kon fu te wan sani de, san wan kon prei wan lo, a man dati e kon e naki e puru. A dyaini na a sem sani. Te wan sani de, wan ogri de, san no wani gwe, a man dati o kon nyan en. Yu ferstan? Dan eigenlijk yu kan taki wan difrenti, na enigste sani na posu pe den hanka. Yu ferstan? Ma den alamala abi den fasi fa den alamala tranga. Yu ferstan, brada sisa? A dati mi wani gi. Albert Pinas, odi odi. Marlin Dogman, odi odi. En André Lako, odi odi. Albert Pinas weer nanga fu ala den konfo yu abi uma nanga man wan. No, a no alamala. No, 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 alamala. A no alamala. A no alamala yu abi uma nanga man. No, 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 no. A kumanti, a kumanti, a leba, a wan uma. Yu ferstan? Na yu abi a ingi, yu abi uma nanga man. Yu abi apuku, a kande moro den san mi no sabi, ma na den wan san mi tyari kon. Oké. Marsa Huises, odi odi. Florentine Bernstein, odi odi. Robbie Monster, odi odi. Moi tori. Wendy Bolwijn, odi odi. Bremi van der Veer in Groningen, odi odi. André Vlako, odi odi. Moet een ala kondre prei eindigen. Voilà. Ala kondre prei kan prei heri dei. Heri dei, bika efu a faya faya, yu abi naki timba gi den konfo tu. Yu ferstan? Want yu kan bigin a na yuru. Yuru no de. Yuru no de fu noti. Na wi e meki yuru. Yuru no de ti. A den konfo e taki oten, oten, oten. Yu ferstan? Ma te den man mus prei, den man prei, den man prei. A no trobi. Filos Sastro di Wiro, dape na Sranan kondre, odi odi. Glide Rocketta, odi odi. Sisa Marine Popke, odi odi. Ronald Banel, odi odi, brada. Fa fu yu, langa mi no yere fu yu, èn langa yu no yere fu mi tu. Sorry fu dati. Ma mensen, lespeki grani nanga sakafasi. Disi na ala a pisi tori san mi bo wani tyari kon gi unu tapu a dei disi, tapu a bakana disi. Èn mi e gi un grani nanga ala lespeki fasi, di un teki a ten fu kon arki a program A Konfo na wi sani, mensen. Èn mi e gi den konfo grani nanga ala lespeki nanga sakafasi. Den nen san mi no si kon, mi e bari un alamala toch fu dya uit wan bigi odi nanga lespeki nanga sakafasi, mensen. Èn mi gi un alamala, un alamala a pisi disi taki lobi yusrefi, brasa yusrefi, èn arki na yusrefi, bikasi dati na wan pisi san yu mus abi altijd ini yu ati, omdat sanede dati na wan sani san o poti yu tapu a juiste pisi san yu leki libisma mus tyari yusrefi ini na grontapu disi, pe un de a moi grontapu, a switi grontapu.